Patrick, danki. Aruba, danki. Nos ta aki for di Parlatino un biaha mas ariba un otro dia mas di trabou. Pa nos trese informacion mi ta hunto cu Gleison Mateus aki for di e sede principal di Parlatino na Panama. Dicon nos ta aki? Pasobra manera bo sa ayera tabatin un henter un discusion ariba loke ta e presencia di Otmar Oduber como parlamentario. Boso ta peki nan, boso papia kuné, ki mishi bo ki nan, pasobra bo no ta na Aruba i bo no mai representá, bo ta na, netamente bo ta na Parlatino, kaminda ku nan a bisa ku entre otro bo no mag biaha den nòmber di Aruba komo miembro di Parlamento eligí pa pueblo. Pero despues ku nos a kombersá ku Otmar el a splika ampliamente ariba ku e ta miembro di Parlatino, el a prueba esaki i finalmente i e ta miembro di Parlatino, Ta Parlamento di Aruba mes a registr'é y a pone ke tei. Ayer ta tin reunionnan tambe akinan. Pero Marlon Sneek nos a aserk'é, mi se, Señor Presidente, kiko a pasa aki? Pasobra bosnan ta bisa un ko, bosnan unanimamente a vota pa hendenan ku tin sierto situashonnan di di sospecho no mag biaha, pero Otmar ta akinan. Awel, kiko a sosodé? El a kontestá basta fuerte e momento ei ayer i bosnan por a siguié tambe ariba den Enfoke i tambe riba 24 Ora bo por hayé. Unda ta bisa ku Otmar ta un djaka bieu. E ta hunga su wega, pero aparentemente ora ku Malon Snake yega Aruba, Parlamento lo atendé ku e situashon pa skrap aki na Palatino e nòmber di Otmar Oduber pa representá kualke momento òf tei komo Aruba, komo miembro di Aruba den Parlamento pa kualke reunion ku por tin. Señor Oduber ba vòlg e reakshon di señor Malon Snake, presidente di Parlamento ayera despues ku bo a duna un deklarashon tambe riba bo presensia aki? Ma tuma nota, claro cu si, un feliz dia. Mi ta kere atrobe bo sa mientras nos ta bezig ta atende cu temanan asina importante cu ta sucediendo kinan na Parlatino, pa cual ayera bo mes a mira mi ta tin encuentro cu e secretario ehecutivo señor Elias Castillo, cu por cierto mi ta bin bek riba dje aki rato, riba importancia di e razon pa mi presencia kinan pa loke ta trata e aspecto di medio ambiente, muy particularmente den cuadro di nos turismo y awe tin un reunion ainda mas importante ku mi ta konsiderá den kuadro di e lei ku na 2019 m'a introdusí pa loke ta trata Marine Park, ku na e momentonan aki ta bou di e maneho di Parke Nashonal Arikok. Lamentablemente último gobièrnu no a hasi práktikamente nada ku esaki. Awe bo ta mira ku ta un dje tematikanan hopi komentá durante Parlatino pa loke ta trata e aspekto di kambio di klima, pero nos ta bin bèk ariba esei. Pero ta lamentabel ku atrobe bo ta mira ku presidente di parlamento, mi presidente ku mi dam a vota p'e, Ta mas preocupa pa usa e tipo di di lenguahenan aki. Mi ta laga el p'e, esei ta su su disertacion. Mi ta kere esei ta muestra tambe tambe di e motibo pakico nan a actua contra mi persona. Pero señor Steek tin un problema serio pasobra esaki ta un carta cu a wordo manda den e caso aki pa Parlatino di Aruba e mesun fecha. Señor Sneek no ta papia berdad atrobe. Dia dieseis di april a tene reunion den. Reunion publico na Aruba den sala caminda cu tur hende a aproba Otmar Oduber su su miembresia na Parlatino como miembro di e comision di Medio Ambiente y Turismo y tambe esun di Salud cu tabata luna pasa. Mi no a biaha pasobra mi no a haye importante, tabatin otro prioridadnan pa mi na e momentonan aki. Y riba e mesun dia dieseis aki a manda te lista kinanan, bo por wak claramente e nombernan, mi participacion miembro di Parlatino. Naturalmente na Aruba. Show ta tuma lugar, ma bis'el e ta totalmente anticonstitucional loke ta tuma lugar. Ma pidi den un comision central pa nos manda e decision aki cu a wordo tuma dictatorial, caminda bo ta prohibi un miembro di parlamento cu a wordo scogi pa pueblo di Aruba pa mi ta den parlamento djis pa motibo cu e tempo e avp tabata rabia pasobra cu no kier a laga señor Benny Sievinger bia, pasobra señor Sievinger si a wordo condena e tempo ey. Otmar Oduber a gana su caso den sentido cu mi tin un vonnis. Caminda cu ta bisa cu mi por participa na eleccion, mi por ta den Parlamento di Aruba, pero Ministerio Publico no tabata contento, logicamente despues di cinco aña cu nan a persegui mi, nan no tabata contento, anto nan a bay den beroep, anto esey señor Snake kier usa hunto cu naturalmente e partidonan cu ta sostene esaki pa bisa cu mi no por biaha. Kimen ta cuestion, bo por compara apel cu per. E tempo ey cu nos ta pone, manera ta bisa e bestia na su nomber, señor Sievinger tabatin un condena, el a wordo prohibi pa biaha pasobra no solamente sospechoso, e tabatin un condena, el a perde su caso, el a bay hoge beroep e tempo ey. Otmar Oduber a gana su caso, Otmar Oduber tin un. vonnis ku a wòrdu korigí dor di hues pa bisa ku mi por ta den parlamento pasobra manera bo sa semper mi a bisa ku si mi no por i e vonnis ta pone ku mi no por ta miembro di parlamento mi lo mester retirá. Mi a gana e kaso den e sentido ei pasobra e vonnis ta bisa ku mi por partisipá na elekshonnan dor ku mi por partisipá na elekshonnan liber. E hues a bisa mi por ta miembro di Parlamento di Aruba. Mi ta lamenta atrobe pasobra e unico diferencia aki awe, y kere mi, los perros ladran y la caravana pasa. Pa mi, mi no mester Parlatino pa mi ta kinan. Ayera, por ehempel, mi a reuni cu e secretario ejecutivo di Parlatino. Señor Snake mes ta contradici su mes, pasobra e ta bisa cu tur hende por bin Parlatino, bo por ta ta ex miembro di Parlamento, el a declar'e acerca boso ayera y toch bo ta bo ta forma parti di Parlatino. Otmar Oduber no mester Parlamento di Aruba pa paga pa mi loke a costa pa na cada un di nan ta kinan 4000 pa 5000 florin pa mi bin reuni y representa e pueblo cu a vota pa mi pa e temanan cu ta asina importante den Parlatino. Mi por bin reuni mes, por cierto. E e ehecutivo cu nos a reuni cune ayera cu ta e persona principal pa loke ta trata Parlatino, e secretario general ehecutivo, ke men e ta e ta e ta mas halto ainda pasobra e ta atende cu tur e aspectonan ehecutivo di Parlatino, mes no ta un parlamentario, ta un ex parlamentario, 50 aña trahando den e e e ambito, un homber hopi respeta, un persona cu su firma ta bou di E constituyente di Panama pa bo haci un grandi ta pero e no ta parlamentario. Pasobra Parlatino ta permiti cu hasta si bo no ta parlamentario. Ke men, na un pokita señor Snake por bula, e por cay, e por rabia, e por haci hopi payasada, pero e por stop mi di participa riba mi mesun meritonan. Ni cu si bo bisa. E yega Aruba e tema. Atrobe si esey ta e meta pa señor Snake, so be it. Mi tin un conseho p'e. Mi ta kere mihor señor Snake cunsa acepta su responsabilidad. Konfiansa ku ami a dun'é komo presidente di mi di parlamento, pasobra ami si a vota pa su persona, e sa tambe ku mi a vota pa su persona. E tin ku kumsa karga su responsabilidat pa e trabou ku e tin ku hasi komo presidente di parlamento. Ku dos frakshon den parlamento, partido mep, treshen pregunta hasi na gobièrnu. Frakshon di PPA, un hende den frakshon di PPA ku 92 pregunta hasi na gobièrnu. Kasi 400 pregunta Na gobièrnu di Aruba, gobièrnu ta bai kumpli shen dia un bes aki den gobernashon, tres mas di tres luna, i ainda no a kontestá ni un pregunta. Reglamento di òrdu di parlamento ta bisa ku Meneer Sneek, presidente di parlamento, tin 30 dia pa yama un reunion públiko. Reglamento di òrdu, no no un maneho, reglamento di òrdu di parlamento. Señor Sneek tin 128 dia awe ku nos a pidi un reunion riba Rijkswet ku ainda no a yama. Ke men, e no sa, e no a pasa e 30 dianan pa un, dos, tres dia. Nos tin reunionnan, bijeenkomstnan pidi. Pa e kaso di señor defunto, den e kaso aki di e insidente di señor Lanoy. Nos a manda preguntanan, nos a pidi e minister pa bin. Señor presidente di parlamento simpelmente, aparentemente ta prefera di hunga. Den e kaso aki komo un ròl di ta defendé su gobièrnu ku ta sintá en bes di asumí su responsabilidat den parlamento. Mi ta lag'é LP, mi ta bolbe bisa, ami ta sigui hasi mi trabou, nan por tuma ki desishon ku nan ke den parlamento di Aruba, nunka nan no lo por stòp mi di representá esnan ku a vota pa mi i e pueblo di Aruba en general ku mi ta sigui representá. Nan por tuma ki desishon ku nan ta i nan sa ku nan ta robes, pasobra ora mi a manda un karta. Anto m'a bisa nan, E desishon ei ku boso a tuma, ku ta antikonstitushonal, pa kuminsá, pa bo desviá for di bo reklamentu di òrdu, ta Staten van Aruba. Pa mi djis splika e komunidat di Aruba, Staten van Aruba ta bo reunion públiko, plenair. Nunka nan bai plenair. Nan a bai ten un komishon sentral, anto den un komishon sentral ku un hende mes di kada frakshon ta djis bisa, Ei, ami ke pòt mar bia. Ei den nan a tuma e desishon totalmente antikonstitushonal i asta si bo bai den un reunion públiko, m'a bisa nan, bo sa kiko? Ban buska un advis di Raad van Advies ariba e interpretashon si bo por prohibí un persona ku legalmente, konforme un vònis di hues, konforme boluntat di pueblo ta den parlamento, si abo komo miembro di parlamento tin derecho di stòp'e òf prohibié òf opstakulis'é di hasi su trabou den parlamento. I nan a nenga di mand'é pa Raad van Advies pasobra nan sa ku nan ta bezig totalmente inkonstitushonal. I mi ta bolbe ripití, e úniko diferensia entre nan ku mi aki, e úniko, ta ku nan ta kosta kada un kasi 5000 florin ku nan a biaha i Otmar Oduber a biaha riba su mes pa representá Aruba i hasi un trabou akinan. Mi ta spera nan tambe logra hasi e trabou ku nan a biaha akinan. Mientrastanto, bo ta miembro di un òf mas komishon òf nan a saka bo for di komishonnan aki? Nan no a saka mi for di ningun komishon. Mi ta miembro di tur komishon. Mi ta asta miembro di IPCO. Mi ta reuní ku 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 tur e ora ora nos ta reuní ku fraksieleidernan, ku e miembronan di Tweede Kamer, e presidentenan di Tweede Kamer, di Eerste Kamer, mi a wòrdu invitá dor di señor Sneek pa bin reuní ku nan. Ora nos a reuní ku e delegashon di EPCO ku tabata na Aruba, di e fractievoorzitter di Hulanda, señor Sneek a invitá mi pa bin reuní ku nan. Kuenta kon bo ke bisa mi ke e kastigo ta djis pa mi no biaha subi un avion riba kuenta di Parlamento di Aruba? Keda ke plaka, boso biahe, boso partié entre boso. Ami ta usa mi fondonan pa ami por biaha i representá e pueblo. Bo no por stòp mi di hasi mi trabou. Bo por bo por opstakulisá mi, bo por purba blòkiá mi, bo por purba silensiá mi, pero logra bo no ta bai logra nunka di bo bida pasobra Parlamento tambe nan por tuma ki desishon ku nan ke. Nan ke bisa ten mi no mag representá Parlamento di Aruba, mi ta bin komo Otmar Oduber. Mi ta bin manera ku e sekretario kasualmente a kaba di yega. E sekretario general mes i mes ku señor Sneek mes a bisa miembronan ku tawata antes asta parlamentario por ta akinan presente. Shon, kere mi ayera e sekretario a bisa mi, Señor Oduber bo ta more than welcome anytime pa bo yega akinan. Ke men kinan ke hasi manda un karta pa Parlatino, nan ke bergonsa pais Aruba, so be it. Mi ta bai tei den e próksimo reunion atrobe den Parlatino. Danki. Ta palabranan di Otmar Oduber dunando un reakshon Aruba ariba loke tabata e E deklarashon di señor Balon Sneek, presidente di parlamento, ku ta e lider di e delegashon aki, ta p'esei nos a aserk'é ayera pasobra nos i manera nos a bisa, yega kinan, topa ku Otmar Oduber, nos a puntra ki bo ta hasi kinan, el a duna su komentario, el a tene su reunion i despues a buska un reakshon di presidente di parlamento i tambe di señor Rocco Chong. Pero señor Rocco Chong a bisa no, bo tin ku bai chèk ku presidente di parlamento. Mi ta kere ku ta riba su mes el a biaha, ta riba su mes el a biaha, ta riba su mes un kosto, etcetera. Pues. Esei ta full un otro ball game ku bo tin obeche ku presidente di parlamento riba su presensia aki i ta lokual nos a hasi tambe i mirando ku el a duna un reakshon hopi fuerte esta Balon Sneek nos a disidí ora di buska un otro reakshon di Otmar pasobra el a konsiderá Otmar un djakabieu ku ta hunga su wega pa e portei kaminda ku segun Parlamento di Aruba e no mag ta mirando e votamento cu tabata tin pa cu biahamento di parlamentarionan cu tin un of otro situacion di sospecho na Aruba. Mi ta hunto cu Gleison Mateus. Petra mi ta bay bek pa Aruba. Ami ta Nelson Piet Andrade pa binticuatro ora dot com y enfoke aki for di Panama.